Fy enw I yw Valeriane LeBlond. Dwi'n arlunydd ac awdur. Dwi'n byw yn Aberystwyth a dwi'n gweithio o adre yn fy studio fan hyn. Dwi wedi astudio llenyddiaeth Ffrangeg yn Ffranc a dyna, dwi wastad wedi hoffi llyfrau a darllen a dwi wastad wedi hoffi darlunio, ond dwi'n meddwl bod dwi wedi dysgu darlunio ar ben fy hun a trwy edrych ar gwaith bobl eraill. Dwi'n meddwl bod e'n pwysig iawn hoffi beth ti'n neud a wedyn ti'n gallu mynd yn rili bell os ti'n hoffi beth ti'n neud. Beth dwi'n mwynhau'r fwyaf yw bod e'n wahanol bob dydd a bod dwi'n cael cwrdd â phobl rili diddorol a ymddiheuri mewn topics, pynciau rili diddorol a gwahanol. Mae'n gallu bod yn anodd bod ar ben fy hun, weithiau pan mae prosiect hir, dwi'n gallu bod wythnosau heb cydweithio gyda neb a just gweithio ar ben fy hun. Mae hwn yn gallu bod yn anodd a hefyd weithiau mae angen trafod sut mae bethau'n mynd a does dim llawer o bobl i trafod gyda yn Aberystwyth sy'n deall yn iawn o'r beth yw bod yn awdur neu bod yn darlunydd. Dwi'n cael fy syniadau o ddarllen a straeon pobl, ffrindiau, gwylio ffilmiau, darllen llyfrau. Mae'n gallu dod o bob man. Dwi'n meddwl bod byw yn Gymru yn gallu bod yn ysbrydoliaeth mawr. Mae pethau sy'n debyg iawn i ble dwi'n dod o Ffranc. Yn enwedig yn y cefn gwlad, mae rhyw diwylliant sy'n eitha debyg a ar yr un pryd mae'n unigryw, felly mae'n wych. Y llyfr dwi'n fwyaf bach ohono yw Y Cwilt, felly dwi wedi sgwennu'r stori a gwneud y lluniau, felly dwi'n gallu dewis bob peth yn y llyfr a mae'n prosiect arbennig iawn i fi, ond dwi'n gobeithio wneud mwy fel yna yn y dyfodol. Os ti'n teimlo bod gyda ti rhywbeth i ddweud neu rhywbeth creadigol i wneud, jyst mynd amdani heb meddwl lle mae'r peth yn mynd i cymryd ti i fi mae'n rhan o fi. Mae da fi pethau i ddweud, mae fy llaw eisiau bod yn brysur, yn darlunio a dwi'n meddwl os ti'n teimlo fel yna, jyst mynd amdani a bys ti'n gweld lle mae'r pethau yn mynd ati.